Sana coba dia yang dua. Maju, ih. Boleh ada dulu, makanya. Gitu. Terus, terus, terus. Lana, Lana, pangku, Lana, pangku. Kenapa? Langsung periksa. Lagi, lagi, lagi. Sabar, sabar. Siapa sih? Sedih spill boleh apa? Gandu, ya? Gandu. Turun, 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 turun. Oh ya. Habis kata. Ya. Sere. Kecil mama tuh. Eh, Pedro. Lari, lari, lari. Iya, Bung. Bung, jangan goyang. Kasih, kasih. Iya, Bung. Bye. Papi. Ayah. Tiga. Kotak, kotak. Tolak, tolak, tolak. Kotak, coba. Coba, coba. Iya, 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 iya. Dia takut apa? Dia takut apa? Lewat. Orang sekarang, oke, oke. Bagus, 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 bagus. Tengah, tengah. Nah, boleh. Awas, awas. Langsung, langsung, langsung. Ojan, Ojan. Masih terjadi pergantian pemain dalam nomor 18 keluar nomor punggung 21 Ojan, masuk nomor punggung 20 Hamzah. Pikir mana sampai di tambah. Berat, berat. Isi? Iya, mulai. Polisi, polisi. Polisi, polisi. Amar maju, Amar. Weh, fokus. Aman, eh. Gol tambahan dari Sumber Kasih dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 22, Melvin. Skor berubah menjadi 2-0. Belakang, belakang, belakang. Pantes. Aduh, mana? Baik, Puan Titi. Iya. Siapa Pak RT? Masih terjadi pergantian pemain dari Sumber Kasih, keluar nomor punggung 22 Melvin, masuk nomor punggung 14 Norris. Wah, baku tukar orang kipas tuh. Bola gawang, bola gawang. Sabar, sabar. Aku. Orang Porto, Porto. Apa tuh? Demikian pertandingan babak kedua dengan skor akhir 2-0 untuk keunggulan Super Kasih Begitu. Kedua kapten tim segera menghadap ke meja panitia. Terima kasih. Tony, Tony, so video dulu.